Ukiut arlalerpaat qatserisartunut atugassarititaasut ajornartorsiutaajuarnerat tamannalu qatserisartut peqatigiiffianniit maanna isornartorsiorneqartoq aaqqiivigiallaqquneqarpoq. Kommunerujussuanngortiternerup kingorna qatserisartut atugaat atortutigut ilinniartitaanikkullu pissutsit ajorsiartuinnavissimapput. Inuugujoq pingasunngornermi Qanorooq siinaarluarisi. Siullermilli allamik sammisaqaqqaarallassaagut. Uku angutit arnallu atoqatigiinnerminni amerlasuutigut atorumasanngilaat iluaqutaaniartussaagaluartut. HIV nunatsinni inuusuttut akornanni atugaalerpoq. Nappaatillu HIV-p tunillaassuunnginnissaa anguniarlugu usuup puua atorlugu isumannaatsumik atoqateqarnissaq nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit maanna kaammattuutigineqaqqilerpoq. HIV inuusuttut akornanni atugaalerpoq. Nappaat ulorianaqisoq atoqateqarneq aqqutigalugu ilaatigut tuniluuttartoq agguaqatigiissillugit 50-it missaanniit ukiulinnit atugaanerugaluartoq maanna tassa inuusuttut akornanni atugaalerpoq. Tamanna erserpoq inuusuttut marluk HIV-mik tunillatsissimasut paasineqareersullu. Nunatsinni kinguaassiuutitigut nappaatit taamatullu naartuersittarnerit taamak amerlatiginerat ilutigalugu inuusuttut akornanni HIV tuniluutipallassinnaanera nunatsinni nakorsaaneqarfimmit ernumassutigineqarpoq. Inuusuttut marluk HIV-mik tunillatsissimanerat ernumanaateqarpoq. Manna tikillugu HIV-mik tunillatsittartut utoqqasaajunerusarsimapput. Tunillatsissimasut nutaat taakku marluk HIV-p inuusuttut akornanni tuniluutilersinnaanera navianarnerulersippaa. Nunatsinni nakorsaaneq Henrik Trücker oqarpoq. Nakorsaaneqarfimmit oqaatigineqarpoq qaamarsaaneq pillugu suli unammilligassaqartoqartoq. Isumannaatsumik atoqatigiittarnissap anguniarnissaanut unammilligassaqangaatsiarpugut. Ajornartorsiut anigussagutsigu pisortaqarfiit akimorlugit iliuuseqartariaqarpugut. Isumannaanerusumik atoqatigiittarnissamut suleqataasinnaasut amerlaqaagut. Minnerunngitsumik inuusuttut namminneq, angajoqqaat, atuarfiit, kommunit peqqinnissaqarfiillu, Henrik Trücker oqarpoq. Kajumissaarutigineqartorlu tassaavoq usuup puanik atuisarnissaq. Nunatsinni HIV-mik tunillatsissimasut ukioq mannaannaq sisamat nalunaarsorneqarsimapput. HIV-mik tunillatsissimasut 1985-imiit maannamut 173-iusut nalunaarsorneqarsimasut nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit oqaatigineqarpoq, taamaattumik uku suli pingaaruteqartuaannarput sillimatigiissallugit. Taavalu qulequtaasatsinnut nunatsinni qatserisartunut atugassarititaasut ajorluinnartut qatsulluinnarneqartullu oqallisaasut ilagileruttorpaat. Kommunini sisamaasuni qatserisartoqarneq kommunalbestyrelsinit akisussaaffigineqarpoq illoqarfinni nunaqarfinnilu qatserisartut inuttalersugaanerminni malitassaat malillugit qatserisartut 852-iussaapput. Qatserisartut atortutigut ajornartorsiuteqarnerat oqallisaavoq kommunerujussuanngortitsisoqarmallu qatserisartut atortutigut ilinniartitaanermiikkullu kinguariartuinnarnerat kommuninilu politikkikkut akisussaasut aaqqissuteqarnissamut pikkorinnerusariaqartut qatserisartut peqatigiiffiat naliliivoq. Qatserisarfinnilu atortulinnerup kinguneranik inunnik imaluunniit inunnik akeqartoqareersoq ittuusut tassa qatserisartut ittuisa peqatigiiffianiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Ikuallattoqartillugu, uuliakoortoqartillugu, ajutoortoqartillugulu isumalluutaapput. Sumiiffinnili arlalinni atortut pisoqalisimapput, soorlu Kangaamiuni qatserisartut biilii. Atupajuussinnaapput kisianni ernumanarlutik qanoq sivisutigisumik atorsinnaatiginersut. Nunatsinnilu atortutigut ajornartorsiortutuaanngitsut Kalaallit Nunaanni upalungaarsimanissamik ittuusut peqatigiiffianit upamit ilisimaneqarpoq. Taanna ilisimasaqarfigaarput sinerissami illoqarfinni nunaqarfinni ingammik aamma. Atortutigut kinguaattooqqaneq, iluarsartuussinissamut kinguaattooqqaneq ilisimasaqarfigaarput. Kommunerujussuillu atuutilernerini pissutsit ajorsiartorsimasut Kalaallit Nunaanni Qatserisartut Peqatigiiffiannit naliliiffigineqarpoq. Kommuniniittut politikerit pikkorinnerusariaqarput. 2009-mi kommunerujussuanngortiternerup kingorna qatserisartut atugaat atortutigut ilinniartitaanikkullu pissutsit ajorsiartuinnavissimapput, ullumikkullu aamma takusinnaavarput, naammaginarunnaavissutut isikkoqartut. Assersuutigalugu Kangaamiuni biilit qatserutit ukiut 32 atorneqareersut inatsit malillugu ukiut 12 matuma siorna nutarterneqareersimasussaagaluarput. Imerlu qatserinermi tissalutsinneqartussap naqitsinera sakkukillisalersimavoq. Ernumanartutut uagut nammineq nalilerparput taamatut pumpit naqitsineeruteriataassagaluarpata iliuusissarinnginnatta allamik aallaqqaataani qatserisarfimmut atortussatsinnik aalleqqaarluta saassussinissaq. Atortulunnerlu Kangaamiuni 500-nik innuttaqartumi inuunermik akeqarsinnaanera aarleqqutigineqarpoq. Ikuallattoqarsimatillugu pingaartumik illit inoqarsimappat inninitsilereersimappallu tassa pinngitsoornani inuunermik naleqartussaapput inuit anisimatinnagit. Qatserisarfinnilu atortulunnerup inuunermik akeqartareersimasoq Ittuusut Peqatigiiffianiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Tassa taama nassuerutigiinnartariaqarpoq. Tassa qatserisartut tamarmik taanna ernumassutsigisartagaat atortuminnik ajutoornissartik. Kalaallit Nunaanni Qatserisartut Peqatigiiffiani siulittaasoq Poul Olsen tamassa. Qujanaq. Tassa atortutigut ajornartorsiorneq allaat inuunermik naleqarsinnaasoq tamanna aarleqqutigineqartuaannartoq, uani ilanngutassiami tusarparput. Tamanna aaqqiiviginiarlugu qanoq iliortoqartariaqarpa taava? Aap, siullermik peqatigiiffitsinninngaanniit ajuusaarutigiuaannarparput aatsaat siorasaarummik suliumajunnaarnissamik imaluunniit arlaannik siorasaaruteqarluta, politikerinut oqariartuuteqaraangatta politikerit eqeerniartarnerat. Taanna assut ajornartorsiutaavoq. Taannalu aatsaat iliuuseqarfigineqarsinnaavoq kommunini politikerit pikkorinnerullutik qatserisartoqarnermullu ilisimasaqarnerullutik, soqutigisaqarnerullutillu ingerlatsilerpata, aatsaat tamakkua aaqqikkiartorneqarsinnaapput. Politikerit pikkorinnerusariaqartut oqarputit tassa, qanoq taanna paasisariaqarpa? Tassa assersuutigalugu atortutigut ajornartorsiorpugut, ajornartorsiortuaannarpugut pingaartumik immaqa illoqarfinni mikinerusuni nunaqarfinnilu tikittarsimasanni. Atortutigut ajornartorsiukulasoorujussuupput allaat immaqa GTO-qarnerup nalaani atortut atortorineqalersimasut, illoqarfiit nunaqarfiillu ilaanni suli atortorineqarput. Imaappa politikerit atortunut allaat ilisimasariaqarpaat? Taanna soorunami politikerit pisariaqanngillat taakkuninnga ilisimasaqarnissaat, uagut qatserisartut ilinniarluarnitsigut aamma tamakkua ilisimalertussaavugut, aamma taanna ajornartorsiut tassaniikkami ilinniartitaanermi taavalu atortoqartitaanermi ajornartorsiut annertoorujussuaq massakkut piuvoq. Taamaattumik ugguuna politikerit soqutiginninnerusariaqarput aningaasatigut, aningaasaliinertigut, kommunerujussuanngornerup kingornali aningaasatigut qatserisarfiit sipaarniarfigineqarlutik aallartipput. Politikerimmi ilissi peqatigiiffissutigut atorsinnaava? Tassa ilisimasanik peqarpugut, sinerissami qatserisartoqatigut oqaloqatigisarpagut. Atortut suut amigaataanersut nalunngilagut, ilinniartitaanermut tunngasut suut amigaataanersut nalunngilagut, tassuuna politikerininngaanniit atorluarneqarsinnaavugut. Ajornartorsiut una aaqqiivigineqassappat qanoq piaartigisumik iliuuseqartoqartariaqarpa taava? Tassa piaartumik iliuuseqartoqartariaqarpoq, upernaarli politikerit pingaartumik Namminersorlutik Oqartussani ukua inatsisitigut sinaakkusiliortuummata, Inatsisartut taava Naalakkersuisut ulluinnarni ingerlatsisuullutik. Taakkua saaffigisaqattaarpagut ukiumi nutaami uani isumasioqatigiittoqartariaqartoq. Qatserisartoqarneruna qanoq siunissami ingerlasariaqartoq, qanoq pitsanngorsaatissat assigiinngitsut qanoq siunissami tulleriiaarlugit aaqqissorsinnaavagut, millionerpassuarnik akeqartussaavoq atortutigut iluarsartuussineq taavalu ilinniartitaaneq kinguaattooqqasoq taanna qaffassanniarlugu millionerpassuarnik naleqartussaavoq, taamaattumik tassuuna politikerit ikiortiseraagut isumasioqatigiinnissamut pilersaaruteqarnitsinni piareersaqataaqqullugu tassuuna oqaluuserissagatsigu suunuku siulliuttariaqarigut. Poul Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq. Barentshavimi kalaallit 2016-imi 3500 tonsinik saarullittassineqarput. Kalaallit Nunaata Norgellu aalisarneq pillugu isumaqatigiissutaat 1992-imeersoq tunngavigalugu norskit Tunup imartaani qaleralittassaat 100 tonsinik ikilineqarput. Nataarnartassaat 60 tonsinik aamma ikilineqarlutik. Akerlianik 200 tonsinik tiguttoortassinneqarlutik. Paarlattuanilli Norgep imartaata avannaani Barentshavimi kalaallit saarullittassineqarput. Apeqqutit amerlaqaat akissutit ikeqalutik. KNR-imi suleqatigiinnermut ataatsimiititaliami aallartitaq Hans Hugo Noasen atuagaalliutini apersorneqarnermigut ilaatigut taama oqarpoq nangillunilu. Maannakkut KNR-imi siulersuisut saqqummertariaqalerput sulisullu nassuiaateqarfigalugit pisortaasimalersoq Jakob Abelsen atorfinisooq qimanneraa. Sulisut sullivimmi avatangiisinik tatineqarnermikkut pitsaasumik sullissisinnaanngitsut KNR-imi suleqatigiinnermut ataatsimiititaliami aallartitaq isumaqarpoq. Taamaattoq KNR-imi siulersuisuni siulittaasoq Nukaaraq Jegenius akissuteqarluni oqarpoq Jakob Abelsenip soraarnera pillugu sulisut sukumiisumik nassuiaaneqarnissartik ilimagissanngikkaat soraarnermut atatillugu isumaqatigiissuteqartoqareersimammat. Kujataani terianniat ilaat perloorsinnaasut illoqarfimmilu qanittunngoortartut amerliartornerat pingaartumik Narsami eqqaanilu ajornartorsiutigineqarput. Ilaat inunnik saassussiniartarput. Tassami Narsami Narsarsuarmilu inuit marluk teriannianit kiineqareersimapput. Ikereerlugu. Teriannissat illoqarfimmut qaninnguullattaasarmata Qaqortumi pullasersuisoqarsimavoq. Ukiut tamaviisa pullatitsilersuisarpugut. Massakkut sapinngisamik illoqarfiit isui. Aana pulaffissaa. Pullatit ukioq manna suli Qaqortumi pisaqanngillat. Ukioq manna pisanngilagut. Siorna tassa maanerpiaq, uanerpiaq pisarnikuuvoq ataaseq qaqortoq. Siorna marloriaapunga. Taava aappaa stakki quleqannguani pisarinikuuarput. Narsamilu ulluni makkunani terianniarpassuaqarpoq. Sapaatip akunneri kingulliit, ingammik una kingulleq illoqarfitsinni assut takissaariartilerpoq teriannissat angalaaginnartut. Aamma nunaqarfittatsinni taamaappaluttut. Aamma makku tassa teriannissat tumai. Kiitittoqareersimavorlu. Sapaatip akunnera uanga kingullermik naanerani inuk ataaseq quiminik isilerluni kiitissimagaluarpoq, qujanartumik kummeqarsimagami kiitinneq malunnarsimanngilaq. Aamma Narsarsuarmi terianniaq inummit ataatsimit saassussimagaluartoq tusarpara. Qaqortumi pullasersortoqarpoq, Narsamilu pullateqanngilaq. Kommuneqarfik, ingammik kommuneqarfik illoqarfiup iluaniittunut takusaqartillugu aallaasarpaat. Kujataani terianniat ajornartorsiutaanerat qanoq iliuuseqarfiginiarlugu Kommune Kujallermi terianniap pisarineqartup Pamiua akitsungaatsiarneqarpoq. Teriannissap Pamiua 200 kroneqartinneqaraluartoq massakkut 300 kroneqalerpoq. Illoqarfimmi ullut kingulliit teriannissat sisamat pisarineqarput. Taama malunnarpoq qaffanera kingorna teriannissat akigineqartut amerlatsiallat. Qaqortumi teriannianut pullatit inuit atussanngikkaat kaammattuutigineqarpoq. Narsamilu teriannianik takusoqaraangat kommunip sulisui politeeqarfilluunniit attavigineqarsinnaapput. Kujataaniiginnassaagut. Kommune Kujalliup 2009-miilli kommunit kattussuunneqarmatali aningaasaqarniarnikkut najummassimanartorsiortoqareersorlu kiisami ukiut arfinillit qaangiutilernerini aningaasaqarneq ilorraap tungaanut saakkiartulerpoq. Tamanna kommunalbestyrelsip ukiup tullianut aningaasanut missingersuusiornerani paasinarsivoq. 2016-imi sinneqartoorutit 20 millioner koruuniunissaat naatsorsuutigineqarpoq. Sanaartugassanut 30 millioner koruunit atussangatinneqarput. Kommunillu akileraarut allannguuteqarani 28 procentiuinnassaaq. Kommuneqarfik Kujallermi aningaasaqarnerup pitsanngoriaateqarnissaa innuttaasut qanoq malugissaneraat borgmester Jørgen Wæver suleqatitsinnit Jørgen Simeonsenip ualeq manna aperineqarami ima akivoq. Toqqaannaq innuttaasunut malunniuttussaq immaqa annertunerpaatut oqaatigineqarsinnaasoq tassaavoq kommuni inissiaataani najugaqartut tamarmik maani kommuneqarfitsinni malunnaatilimmik ilaatigut sumiiffiit ilaanni appariaateqarnermik malugisaqartussaammata. Taamaammat taanna inupparujussuarnik ilaqutariippassuarnullu iluaqutaasussaammat assorujussuaq nuannaarutigaarput. Minnerunngitsumillu aamma immikkut iliuuseqarnissamut suliniutinut, tassa meeqqanut inuusuttunullu atuarfeqarnerup iluani aammalu isumaginnittoqarfiup iluani immikkut ittumik suliniutissanut katillugit aningaasat 8 millionit aappaagumut immikkoortinneqarput. Taakku tamarmik siunertarivaat innuttaasunut pitsaasumik sunniutilimmik aamma angusaqartitsinissaq. Taavalu saniatigut soorunami sanaartugassanut nutaaliornissanut aningaasarpassuit immikkoortinneqarlutik. Sanaartugassanimmi suut nuannaarutiginerpaavigit? Immaqa soorunami Nanortalimmi utoqqaat illuata aserfallatsaaliorneqarlunilu allineqarnissaa taanna nuannaarutiginerpaasatta ilagivaat. Aammali uagut namminneq aningaasaleeqataaffigisassatsinni ivigaasanik arsaattarfiliornissat maannakkut kommunalbestyrelsiminngaanniit aamma aningaasanik immikkoortitsisoqarpoq. Tassanili innuttaasut peqatigiiffiit sumiiffinni suliffeqarfiit aamma suleqatigalugit aatsaat nammineq iliuuseqaqataanikkut taakkua sanaartornissaat anguneqarsinnaavoq. Taakkua annertoorujussuarmik meeqqanut inuusuttunut inersimasunullu timersornermik aamma soqutigisalinnut iluaqutaasussaammata immikkut taasariaqarput. Meeqqerivimmiittuutitsinermi akit qaffasipput. Akikillisaavigineqarnissaat ilimanarsiva? Naluara akisoorujussuartut oqaatigineqarsinnaanersoq, nunatsinni kommuneqarfiit allat qiviarukkit uagut kommuneqarfitsinni akikinnerpaanut ilaasarpugut. 2012 naleqqiullugu maannakkut akigitinneqartut affaannanngortinneqarnikuupput. Soorunami massakkut aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik angusaqarnerput taassuma periarfissittussaavaatigut ilaatigut tamakku ilanngullugit ukiuni tulliuttuni aamma nutaamik isummersorfiginissaannut. Kisianni qinigaaffimmi matumani aamma soorunami anguniagaavoq meeqqeriviit eqqarsaatigalugit suli angajoqqaat akiliutigisartagaat taakkua apparsarnissaat. Jørgen Wæver Johansen, qujanaq piffissaqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq ilissilu. Afghanistanimi peqqarniisaarniat Talibanit Kandaharip mittarfianut silaannakkut ippassaq unnukkut saassussipput. Mittarfimmut saassussisoqarnerani inuit ikinnerpaamik 37 toqutaasut 35 ikiligaallutik. Kandaharimi NATO allaffeqartoq Afghanistanimi illersornissamut ministereqarfimmit nunat tamalaat akornanni nutaarsiassaqartitsivinnut ilisimatitsivoq. Peqqarniisaarniit ippassaq saassusseqqaarput sulilu saassussisarlutik. Ministereqarfik ilisimatitsivoq sakkutuujunngitsut toqutaasimasut. Peqqarniisaarniillu 11 saassussimmata qulingiluat toqutaasimallutik. Kandaharimi mittarfik Amerikamiut sakkutuuisa angallavittut aqqutigisarpaat. Tyskit qinngasattumik talerperliuiniaq inunnik qulinik toqutsisimasutut pinngitsuunerarpoq. Pingaarnertut pasisatut eqqartuunneqartoq Beate Zschäpe ukiut arlallit nipangersimareerluni eqqartuussinermi kiisami oqaaseqarpoq. Ingasaasillutik talerperliuiniani NSU-mi ilaasortaasuni maanna kisiartaavoq. Ingasaassini 2000-imit 2007 tungaanut inunnik qulinik qoqissiillutik inuersimasutut pasisaapput. Toqutaasut amerlanerit angutaapput Tyrkiameersut. Naalagaaffiup isertortumik paasiniasartuisa ingasattajaarniat tigusaanissaannik iluatsitsigattaraluarput ukiulli qulit ingerlanerini aninguisarsimallutik. Ingasattariarniaani ilaasortani pingasuusuni marluk imminut toqupput ataaserli 2011-mi pasisatut aatsaat tigusarineqarluni. Beate Zschäpe inuernernut atatillugu piareersaanermut saassussinermullu peqataasimannginnerarlugu illersuisuata eqqartuussivimmi nalunaarutigaa. Taamaattoq pisuutinneqassaguni inuunermi sinnerani parnaarussaasinnaavoq. Arctic Winter Gameseqarnissaanut. Imaassaaq Arctic Winter Gameseqarnissaanut ullut 87-iinnanngorput unalu qulleq imaluunniit qanoq taasariaqarnerpoq ikualasussaq piareerluinnarpoq. Arctic Winter Games 2016 qullermik ikualasussamik ullaaq manna tunisippoq. Kalaallit Nunaanni Savimineralinermik Ilinniarfik tunissuteqartuulluni. Arctic Winter Gameseqarnissaanut atatillugu qulleq ikualasussaq eqqumiitsuliortut Miki Jakobsen Camilla Nielsenimillu 2002-mi ilusilersorsimavaat, taannalu qulleq 2002-mi ilusilersorsimasaq Sanaartornermik Ilinniarfik suleqatigalugu suliarineqarpoq ullaaq mannalu misilinneqarlunilu tunniunneqarpoq. Qulleq Arctic Winter Games 2016-ip aallartinneranut atatillugu ammaanersiornermi marsip arfernanni pisortatigoortumik ikinneqassaaq. Ilinniartut ilinniartortik Ingvar Poulsen peqatigalugu saffiullaqqilluinnarsimaneri takuneqarsinnaavoq, inerneralu kusanarluinnarpoq. AWG 2016-imi kulturip pillugu aqutsisoq Ruth Montgomery Andersen oqarpoq. Qulleq ikumasussaq bronzemit sanaajuvoq, Sanaartornermik Ilinniarfimmilu ilinniartunit pingasuusunit suliarineqarsimalluni. Assut unammillernarpoq ulluinnarni suliarisartakkatsinninngaanniit materiale allaagami. Tassami una kanngussaagami. Unamminarsimaqaaq uannut ilinniartunnullu. Tassa ilinniartut nammineernerullutik sanavaat. Kia soorunami uanga siunnersortigalunga. Una siulleq 2002-mi sananikuuarput. Taava soorunami angersimavugut aperimmata allanngortissinnaanerupput. Tassa nuanneqaaq sanallugu. Tassalu ullumikkut Qanorooq silamik ilimasaarut tassuugu uani kanalimi takusinnaavarsi. Arctic Winter Gamesimut qulleq alutornaqimmat naggasiutigissavarput, unnussiorluarisi.